Assalamu alaikum, mbaadi UDP-nkolu, mb'alu bee kontoŋ na meŋ mee too niimaa niŋ kontoŋ diimaa la. N kuninkuuta kayira la, ali maŋ bee tiɲaa na kayira la. N jeekuwo niŋ moyikuwo, Alamaa Ala ye a bee ke n ye neemoo ti, Maka niŋ Madina horomoo to, kiilaa baa horomoo to. Mbaadi UDP-nkolu, ɲiŋ kampeeɲoo meŋ ka naa teŋ, n ka a ke ɲaameŋ na doroŋ, haa, a bee ye seneyaa set. N na politikoo n ka a ke ɲaameŋ na waatoo bee la, a bee ye seneyaa set. Meŋ be keriŋ, meŋ ye moolu nafaa, ali ŋa wo fo i ye doroŋ. Haa, n na politikoo ŋa a bee sembendi tooɲaa niŋ tiliŋo kaŋ ɲaameŋ na, because of i be a fo la le ko haa, UDP la kuwo maŋ tiɲaa n ye. I be a fo la le ko haa, n na Lawyer Darboe koŋ ne. I be a fo la le ko haa, UDP la kuwo maŋ tiɲaa n ye. Bari n ka kuu wo kuu ke, a bee ka seneyaa set le teŋ, moolu ɲaa be looriŋ a kaŋ ne. Bii itelu faŋolu le ka a fo ko UDP-nkolu ka meŋ fo moolu ye nuŋ, bii n felentiŋ wo le kono. Itelu faŋolu le ka a fo moolu ye. Haa. N ka naa duŋ ɲiŋ local government election o meŋ kono, alhamdulillah, UDP-nkolu ntelu ye Ala tentu, alhamdulillah. Daliiloo meŋ ye a saabu n na wo fo, wo le mu 2018 na mayorolu naa fee Gambia noolu ye le, bari wo mayorolu bii, mooroo naa tambita mennu ye a loŋ ko wolu i maŋ paree soobeeyaa la i ye janfaa ke, tili kuntee baa la i ye janfaa ke, i taata laameŋ kaŋ bii, hani feŋ i maŋ wo le ke, wo le mu Brikama-nkolu la mayor ti, Sirifo Sonko. Bari naa tambita wolu la, n na mayorolu mennu loŋ de Banjul fo Koyina, mennu ye a loŋ ko i pareeta sabati la patiyo kono, patiyo ye i la katakuwo bee ke, patiyo diŋolu ye i faasaa, patiyo ye katakuwo bee ke, bii wolu ye taarikoolu le landi Gambia. Taarikoolu mennu ye a loŋ ko wolu mamariŋolu niŋ i momoriŋolu, i mamariŋolu niŋ i momoriŋolu, wolu bee niŋ i naata i faamaalu la dookuwo, i be a tara la Gambia, i faamaalu la taarikoo, i be a tara la Gambia. Number one, Mayor of Banjul. I la dookuwo ntelu te a fo la moo ye. Niŋ moo wo moo lafita a loŋ na, taa YouTube, taa Facebook. I lafita feŋ wo feŋ loŋ na jee, i be a loŋ na le, Ala ye a ke le saayiŋ maŋ ke kunuŋ ti. Haa. Because of wo mayorolu ye a tara le ko meŋ mu nuŋ Gambia diŋolu la problemoo ti kendeke, wo le mu jonkoŋ kendoo ti. Because of ntelu bee ye a loŋ ne hadamadiŋo la baluwo, kuwo meŋ gena important, wo le mu jonkoŋo ti. A important baake le, because of moo buka taa noo jonkoŋo kooma. I ye jonkoŋolu taa i ye a topatoo, i ye jonkoŋolu ke standard jonkoŋolu ti, mennu ye a loŋ ko niŋ i be marsee kono, niŋ i be dulaalu to meŋ ye a loŋ ko moolu siyaata jee, jonkoŋ kendoolu be jee le mennu ye a loŋ ko Rohey Malick Lowe example. A ye jonkoŋo ke le, fo a ye jonkoŋo ke baadaa la, Taati Pere, Banjul baadaa la meŋ ye a loŋ ko wolu nene maŋ siiboo ko i be jonkoŋo soto la baadaa la. Because moolu ye a video je le, moolu ye a nataaloolu bee je le. A taata le fo moolu ye a record, ye a ke audio ti, ye a janjaŋ groupoolu kono. Rohey Malick Lowe. A maŋ daŋ wo la. A ye dookuwolu meŋ ke, niŋ i ko i be a konti la, ɲiŋ audio faŋo te daŋ na. Bari moo bee ye a je le. Te Ala naata a ke, a la dookuwo maŋ daŋ Banjul. A la dookuwo fintita Banjul le. Because moolu ye a je le, a ka boholoolu meŋ siŋ, a ka tundoolu meŋ maakoyi. Alhamdulillah, UDP. Ŋa Ala tentu baake because of ŋa mayorolu meŋ londi, i ye n kaŋolu janfandi, i ye a yitandi moolu la, because of n na politique seniŋo, wo le ye a saabu bii n kaŋo futata jaŋ. Fulanjaŋo, Talib Bensouda. I be a fo la le ko Talib Bensouda la kuwo maŋ diyaa n ye, wala i ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko ite la baluwo i ye a bee ke tapaleyaa niŋ feneyaa le ti. Haa, i ye paree feneyaa fo la. Bari Talib Bensouda ye meŋ ke, niŋ a tuta mbalitoo dammaa la, mbalit projectoo dammaa la, a kaaɲanta le. Ntelu bee ye a loŋ ne KMC mbalit fayidulaa jelu le be nuŋ jee. N ko, janniŋ i be a fo la le ko kaari maakata, kaari maakata, ɲininkaaroo ke meŋ bota jee, a danta nuŋ muntoo le. A ye muŋ ne le ke? Ali ŋa taamanseeroo taa. Muŋ ne ye a saabu bii moolu ka a fo ko Yaya Jammeh le fisaata Adama Barrow ti? Tooɲaa le mu Yaya Jammeh ye moolu faa le de. Bari niŋ i naata puru dookuwo aniŋ ɲaatotaa, Yaya Jammeh le fisaata Adama Barrow ti. I ye Yaya Jammeh koŋ ɲaŋ wo ɲaŋ, Mandinkoolu ka meŋ fo doroŋ, i ye wuloo koŋ ɲaŋ wo ɲaŋ, bari a ɲiŋ kese koyoo, mooroo ate le fanaŋ taa mu wo ti. Bari Yaya Jammeh le fisaata Adama Barrow ti. Because of a keta ɲaŋ wo ɲaŋ, Yaya Jammeh a ye meŋ ke, moolu ka wo le jiibee. Saayiŋ biriŋ Adama Barrow naata, a ye muŋ ne le ke? A ye baluwo tu muntoo le, biriŋ Adama Barrow naata, a ye baluwo samba buntoo le? Talib Bensouda fanaŋ na kuwo be wo le ɲaama. Niŋ janniŋ i be a fo la ko Talib maakata, Talib maakata, mooroo, Talib ye muŋ ne le tara jee? Yankuba Koli a ye muŋ ne le tu jee? Talib ye a taa wo le to, a taata le, bari Yankuba Koli ye muŋ ne le tu jee? Biriŋ Talib naata, first thing, KMC-nkoolu la main problemoo, i la problemoo meŋ gena warata, wo le mu noo. Talib ye a kata le, a maŋ a fo ko i batu ŋa truck saba saŋ de, i batu ŋa truck luulu saŋ de, hani de, a ko i batu ŋa a kata KMC kono, ŋa feŋ yele meŋ ye a loŋ ko kansul le be taamu la, meŋ ka munta ko compagnie muluŋo, wo le mu muŋ ti, wo le mu Mbalit Project. Mbalit Project compagnie muluŋo le mu, meŋ ye a loŋ ko KMC le taamu, a ye dookuulaa meŋ taa, a taata le moo 170 aniŋ feŋ. Wo maŋ ke compagnie ti? Wo mu compagnie le ti. I be a fo la le ko Talib la kuwo maŋ diyaa n ye, bari Talib dammaa, A la meeyooyaa, a ye a kata le fo moo 175, a ye wolu le taa dookuwo la. Meŋ ye a loŋ ko wo a la feeroo niŋ a la londoo, aniŋ mennu ye a maakoyi kansulo to, i la feeroo niŋ i la londoo, wo le ye a saabu wo sotota. I ka a fo meŋ ye ko Mbalit Project. A diyaata i ye wo, a kuyaata i ye wo, kana i ye a fo ko nte mu haasidoo le ti de, nte mu naafikoo le ti, nte mu fisiriwaloo le ti, nte te tooɲaa fo la. Bari UDP gacce gaalaamaa, ala baraka. Ali ye a kata. Wo politique sendiŋ kiliŋo n ka meŋ fo, wo le ye ɲiŋ bee naafee naŋ. Ali a jiibee doroŋ, wo Mbalit project o biriŋ a naata, moo wo moo be sabatiriŋ KMC bii, niŋ i maŋ ke naafikoo ti, i ye Yankuba Koli jamaanoo loŋ, ite faŋo ye a loŋ ne ko tooɲaa tooɲaa ɲiŋ fondinkewoo a ye a kata le. A maŋ daŋ wo la, paakoolu jiibee. A ye KMC la paakoo last time wo ɲiŋ naa jiibee le. Aniŋ because of KMC maŋ kodoo soto. I la londoo niŋ i la feeroo le, i ka wolu le taamandi puru ka yiriwaa naafee naŋ. Because of kompaɲindiŋolu meŋ be bankoo kaŋ, i ka a kata le ite fanaŋ be feeroolu meŋ landi la meŋ ye a loŋ ko, wo le be ke la kuu ti meŋ ye a loŋ ko moo bee se i tineyaa la. Niŋ i ye a je i ko moo mu ɲaatonkoo, ɲaatonkoo i ko i ye ko i kuŋo use. I ye feeroolu use puru yiriwaa ye naa. Moolu ye a loŋ ne ko KMC maŋ kodoo soto. Bari a la wo feeroo niŋ a la wo feeroolu, wo le ye a saabu KMC ye Mbalit project o soto. A maŋ daŋ wo la de, ali paakoolu jiibee. KMC ye paakoolu meŋ soto, wo paaku siifaalu, Moro, ntelu be tubaabuduu le de. Bari KMC, Talib Bensouda ye paaki siifaalu dadaa jee, especially i labanta meŋ yele la. Nte maŋ a fo ko a maŋ soto tubaabuduu bee to de, bari ntelu be daameŋ to, a paaki siifaalu maŋ a je jee. Haa, wo siifaalu niŋ i suulata a la, i ka taa jimoolu le to. Mennu be tubaabuduu jaŋ, wolu be a understand la le. I ka taa jimoolu le to, bari Talib jiibee, because of a ye a loŋ ne ko fuwaareyaa be ɲaameŋ na, a ko i batu ŋa a kata, ŋa kuu ke meŋ ye a loŋ ko moolu si i faŋ soto, basket court o bi jee le, football court bi jee le, ɲiŋ gym court bi jee le, meŋ ye a loŋ ko i si i baloolu taa i ye free. N ko, wo fondinkee siifaa meŋ ye a loŋ ko ŋa a soto, ɲiŋ sanji luuloo a ye a bee ke meŋ ti, wo le mu feŋolu mennu ye a loŋ ko wolu le ka n batandi nuŋ baake, marsee to jonkoŋolu le mu, ka taa n na mbalitoolu le mu, ka taa ɲiŋ feŋolu mennu, marseelu le mu, a ye marsee jelu le loo KMC. Ali bee ye a je le, dulaalu mennu ye a loŋ ko niŋ zamaa naata i ka bataa le nuŋ, meŋ ka munta ko Tallinding ɲolu, meŋ ka munta ko Ebo Town ɲolu, marsee jelu le bi jee a ye meŋ loo KMC kono. Talib Bensouda ye taarikoo meŋ ke, niŋ a taata fo a mamariŋolu, niŋ a danta ɲiŋ 5 years o dammaa faŋo la, a ye taarikoo meŋ ke a mamariŋolu niŋ mumuriŋolu, i bee be a saata la le. Rohey Malick Lowe fanaŋ wo ɲaama le mu. I be a fo la le ko, i la kuwo le maŋ diyaa n ɲe, n ye i koŋ ne. Bari i la kata kuwo, Moro, nte a fo la ko finkintewolu faŋo ka a je le, because niŋ ŋa wo fo doroŋ, n be finkintewolu faŋo tooɲee la le. Bari i jawuyaata ɲaŋ wo ɲaŋ, i jusoo finta ɲaŋ wo ɲaŋ, bari i la kata kuwo i be a je la le. Nte taamanseeroo te a la ɲiŋ finkintewolu la de. Hani, because of a ka munta ko i ka finkintewolu dooyaa le. Bari n si a fo ko moo jusoo finta ɲaŋ wo ɲaŋ, i jawuyaata ɲaŋ wo ɲaŋ, bari Talib Bensouda la dookuwolu i ɲaa loota a kaŋ ne i ye a je le. Haa, niŋ i maŋ a je noo faŋo, i jusoo ye a kalamuta le, i tuloo ye a kalamuta le. Batu ŋa naa fulanjaŋo ɲiŋ to. N baadiŋolu, a be daameŋ to, ali ŋa moolu kacandi. I ye a loŋ na feŋ wo feŋ fo i ye nuŋ, i bee ɲaa be looriŋ a kaŋ ne bii. Bii Gambiya diŋolu be koleyaa baa meŋ kono, m bee be newoŋ kaŋ a la. Meŋ be Gambiya wo, meŋ maŋ tara Gambiya wo, koleyaa meŋ be Gambiya, a maŋ moo tu jee. A baa ɲiŋ, ntelu bee le be a kono. Ali ŋa a kaca, ŋa kacaa ke moolu ye kotenke. Ŋa a yitandi i la danger meŋ be niŋ mistake ta. Bii a felenteŋ a keta ɲaŋ wo ɲaŋ, area councilolu ka dookuwolu meŋ ke, a ka niyo seewoo domandiŋ ne. Because of n ka a moyi le ko, i ye projectolu ke le, i ye a yele le, i ye ɲiŋ ne naafee naŋ, i ye ɲiŋ ne kata. Alhamdulillah. Bii na area councilolu le ye yaakaaroo dii Gambiya diŋolu la. Ali ŋa moolu kacandi niŋ mistake o keta. A masiiboo mu meŋ ti, ali ŋa moolu kacandi. Because of Gambiya diŋolu bii, moo te a fo la i ye. Kunoo dampaŋo niŋ a siŋo, meŋ ye kunoo nafaa, Gambiyanoolu moo te a fo la i ye, bari ali ŋa moolu kacandi. NPP nkoolu be ɲiŋ ɲaamaatiyaa politikoo meŋ na, ali ŋa n daa bondi i la kuwolu to. Itelu wo, ali i bula i ka audiolu bondi. I ka moolu jalayi, i ka moolu neŋ, ali i bula wolu la. Ntelu ali ŋa a kata ŋa moolu kacandi. Ŋa a yitandi i la, niŋ n na meeyoolu naata, i be muŋ ne le ke la sanji 5 naalaa. Ali ŋa i kacandi wo la. Ali ŋa i kacandi wo la. Ɲiŋ sanji 5 doo ɲiŋ, i ye i kuŋolu tiliŋ dookuwo meŋ na, because of bankoo ɲiŋ i naata le, meeyoolu meŋ tambita, wolu maŋ i la dookuwo ke noo a ɲaama, because of i be nuŋ situationo meŋ kono. Alhamdulillah, ntelu la meeyoolu meŋ naata, wolu ye i kuŋo tiliŋ meŋ kono, moo bee ye a je le, i la katakuwolu, moo bee ye a je le, niŋ a tambita wo Duuta diploma ɲiŋ, meŋ be Brikama, wo meŋ ye a loŋ ko biriŋ a pareeta Kuntaŋyaa la, a ka loo a ka a fo ko nte le mu Sirifo Adama Barrow ti. Wo le ye a saabu wo maŋ kuu kata noo. Haa, biriŋ a ye a loŋ ne ko ate ye ɲiŋ siloo meŋ taa, niŋ a ko a be tenteŋ na ɲiŋ na, aniŋ UDP nkoolu te a waa la, because UDP nkoolu te a ke la meeyoo ti, a ye naa sii Brikama, a te dookuwo ke la, Birikamankoolu ye tara kumboo la, UDP nkoolu ye a jiibee, a ye a loŋ ne ko wo te ke la noo. Saayiŋ a ko i batu ŋa taa laa Adama Barrow kaŋ, i si a je ko n si tenteŋ na Kuntaŋyaa la. Te a ye wo le ke, a ko i ye a kumandi Sirifo Adama Barrow la. Aniŋ UDP-nkoolu dunta ɲoo la fo i taata kiitiyoo la, a keta Gambiya diŋolu bee ɲaa la le. Bari a koolaa, a ye muŋ ne ke noo Birikama mankoolu ye? Hani feŋ. N naata siŋ na muŋ ne le moyi, baby, baby, kaani dimba, i ka a fo ɲaadii le, kaani pacal, n naata audioolu moyi, audioolu meŋ ye a loŋ ko fo bii, audioolu be janjanniŋ social media. Bari niŋ a tambita wo la, n na mayor doolu meŋ be i londi, i ye katakuwolu meŋ ke. Te alhamdulillah, niŋ Ala ye a ke, Yankuba Dabo, a naata Birikama Area Council. A niŋ a la tiimoo moolu, aniŋ candidateolu mennu ye a loŋ ko, aniŋ wolu le ye a ɲiniŋ, wolu ye bambu a kooma, wolu ye a support. Tuku Jallo ɲolu bi jee le, ntelu bee ye Tuku Jallo ɲolu la katakuwolu loŋ ne. Niŋ wolu be Yankuba Dabo kooma, Yankuba Dabo be foo la muŋ ne la? Amadou Sikatari Jane ɲolu be Yankuba Dabo kooma, Yankuba Dabo be foo la meŋ na? UDP-nkoolu kana ɲina de. Wo candidateolu meŋ be loota, wolu bee be paree la le pour ka Yankuba Dabo maakoyi a ye succeed because of UDP be wo le ɲaama. Talib niŋ mennu loota, niŋ a tambita wo keebaa fuuriŋo meŋ ye a loŋ ko saayiŋ ate le ka audio bondi, a ka kuma kalantaŋolu fo. Talib niŋ mennu ye a ɲiniŋ nuŋ, bii wolu le bambuta a kooma, wolu le ye a puusi. Fo Talib felentiŋ a lafita kuu wo kuu la a ye a soto. Saayiŋ Yankuba Dabo fanaŋ taa be wo le ɲaama. Ali ŋa a kata doroŋ, ŋa moolu sensitize, ŋa a yitandi moolu la. N na ɲiŋ mayorolu ɲiŋ sanji 5 tambila i ye meŋ ke, aniŋ ɲiŋ sanji 5 naalaa i be ɲaatiliŋ meŋ na. Ali ŋa a yitandi moolu la. NPP-nkoolu be i la ɲaamaatiyaa politikoolu meŋ na, ka keebaalu neŋ, ka keebaalu jalayi, ali ŋa i bula itelu ye tenteŋ wo la. Itelu ye a miira le ko moo kamfandoo, wo le ka bankoo samba. Ali ntelu ye ɲaakaasi i la moo kamfandoo la. Ali ntelu ye concentrate, ka moolu kacandi, ka moolu hakkilimaayandi. Because of n na meŋ fo i ye, i ye a je le. Ntelu UDP, ntelu la politikoo seneyaata le set. N ka meŋ fo moolu ye, moolu ka a je le. N ko i ye ko niŋ Landa Farisoo tambita, a te ke la moo kooma. Bari biriŋ a tambita, a keta jumaa le kooma? A keta m bee le ɲaa la. Moo te a fo la moo ye de. Ɲiŋ mansakundaa la katabaliyaa, i ye a loŋ moo te a fo la n de, moo te a fo la ite ye. Moo bee ye a je le. Ate warata a ɲaatiliŋ na daameŋ to, ate maŋ a ɲaatiliŋ jee la. Yaya Jammeh jamaanoo, Yaya Jammeh ye a ɲaatiliŋ White Elephant Project le la, because Yaya Jammeh jamaanoo fanaŋ niŋ wo le naata. President meŋ be Yaya Jammeh kaŋ, wo warata naa la le pour ka lopitaanoolu taa ka i equip, ka karammuŋolu taa ka karaŋo ɲiŋ beteyandi jee. Samaa senoo a ye concentrate fo i ye a je ko Gambia diŋolu be meŋ domo la, niŋ a keta 100 le mu, 85 bee ka soto noo Gambia. I ye a je le. Maanoolu le mu, niŋ a keta wuli 20 ne ka naa nuŋ, saayiŋ wuli 8 si naa noo, walla wuli 7 si naa noo, wuli 12 a bee si dookuu noo Gambia. Aniŋ n na ɲiŋ domori feŋo doolu, i si a bee try, mansakundaa be muŋ ne le ke la pour moolu ye i ɲaatiliŋ wo domori feŋ siifaalu la. I si a je ko n ka meŋ, kodoo meŋ ka bo Gambia, a ka taa banku doolu to, wo kodoo bee si sabati Gambia. Bari ate maŋ wo ke, ate ye a kuŋo tiliŋ kuulu la meŋ ye a loŋ ko nafaa te a la. A ye Gambiyanoolu samba muntoo le, hani dulaa to? Ali ŋa a kata ŋa moolu kacandi, i ye a understand. Ɲiŋ mayorolu, niŋ i ye i so second term la, i be meŋ ke la nuŋ. Talib Bensouda la katakuwo moo buka a fo moo ye, Rohey Malick Lowe la katakuwo moo buka a fo moo ye, LRR, Landing B Sanneh a la katakuwo moo buka a fo moo ye, URR, Foday Danjo la katakuwo moo buka a fo moo ye. Saayiŋ niŋ ɲinnu siita sanji 5 doo meŋ ka naa, sakatuma saayiŋ i ye kulloo bundaalu bee loŋ ne. I be kodoolu lijjanti la ɲaameŋ na ka naa feŋ na, i ye a bee loŋ ne. I ka taa noo duniyaa banta la, i ye teeroolu soto jee, saayiŋ i be kodoo soto la ɲaameŋ na, i ye a bee loŋ ne. Niŋ wolu siita, waati kotenke alitelu ye muŋ ne le miira? Ali m bee ye ɲoo ɲininkaa wo la. Alamaa Ala ye a koolaa bee ke kayiroo ti. Alamaa Ala ye Gambiyanoolu faasaa. Alamaa Ala ye Gambiyanoolu faasaa. N na ɲiŋ moo kendoolu meŋ soto ŋa i sabatindi, i si a je ko sanji 5 naalaa, niŋ a keta mayor wo mayor bi naa, niŋ Talib bota jee a la second termo ɲiŋ, mayor wo mayor bi naa, a be a loŋ na le ko, he, ɲiŋ mayor meŋ tambita ɲiŋ sanji 10o a ye dookuwo meŋ ke, niŋ n maŋ soobeeyaa, n niŋ ɲiŋ tundoo moolu be duŋ na ɲoo kono. Because of saayiŋ ɲinnu ye council la nafaa loŋ ne. Niŋ Talib tambita ɲiŋ sanji 5o la, i be a je la le ko KMC-nkoolu be council la nafaa loŋ na le baake, baake, baake. Mayor wo mayor bi naa, i be a loŋ na le ko tuluŋo te n naa fee la jaŋ. Because niŋ n ko m be tuluŋ na, n niŋ KMC-nkoolu be duŋ na ɲoo la. Rohey Malick Lowe la dookuwo a ye meŋ ke, wo Banjulunkoolu ye council la nafaa loŋ ɲaameŋ na. Niŋ i be a fo la le ko, niŋ council, mayor wo mayor bi naa, i be a fo la le ko, niŋ i maŋ dookuwo ke, i niŋ Banjulunkoolu be duŋ na ɲoo la, because of Banjulunkoolu ye council la nafaa loŋ ne. Ɲiŋ tundu doolu bee be ke la wo le ɲaama. Wo le ye a saabu ali ŋa a kata, ɲinnu ye second term soto. A beteyaata Gambia la democracy to, a beteyaata Gambia la ɲaatotaa to, a beteyaata Gambia la dahaa to. Because of ɲiŋ mayorolu ye meŋ ke, nte faŋo nene maŋ yellaa ko mayor be ɲiŋ dookuu siifaa ke la le. Ali ŋa a kata ŋa moolu sensitize, ŋa moolu kacandi. Haa, ɲiŋ messageolu m be UDP-nkoolu le daani la a la. Ali baraka baake. Ntelu bee ye Yankuba Dabo loŋ ne. N na exampleoo taa Rohey Malick Lowe to. A la feeroo, aniŋ a la kuniŋo niŋ a la taamoo le ye a saabu a ka lobby ke noo. Fo a dunta, fo a taata duŋ REFELA. Fo a ka a kata, a ka kodoo bondi noo European Union. Saayiŋ, Talib Bensouda, ali ye a je le, a la kuniŋo niŋ a la feeroo, a ka a saabu le a ka kuwolu bondi naŋ. Ali ye a jiibee a la kansuloolu dammaa ye fonkoolu meŋ naa fee naŋ, fire serviceolu, aniŋ ambulansoolu, aniŋ i ye feŋolu meŋ naa feŋ na, i ye a dii polisoolu la, i ye a dii, ali a jiibee de. Kansuloo dammaa, UDP kansuloo la lijantee. Saayiŋ, ali ntelu bee ye sii ŋa n faŋ ɲininkaa. Niŋ Yankuba Dabo keta Brikama Area Council mayor ti. Yankuba Dabo, a meeta looyaayaa la Angleterre le. Yankuba Dabo, a ye rekootoo meŋ soto Angleterre, saayiŋ wo bi taa banku jumaa le to, a suulata meŋ na, a te a soto la noo. A maŋ possible. Ntelu bee warata wo loŋ na le. Yankuba Dabo niŋ a keta Brikama Area Council la chairmanoo ti, Yankuba Dabo si feŋ wo feŋ naafee noo, a be siyaa la le. Ali ŋa a kata ŋa ɲiŋ kumakaŋolu taa ŋa a janjaŋ West Coastinkoolu la, i ye a understand. Yankuba Dabo meeta taamoo la le. Ali ŋa taamoo example taa Rohey Malick Lowe la. Rohey Malick Lowe meeta taamoo la le. A meeta tubaabuduu le, a ye experience soto le. Wo le ye a saabu Rohey Malick Lowe ye a ke mayor ti le, ali ye a je le a ye meŋ kata. Bari a ye a loŋ ko Banjul Area Council maŋ feŋ soto, a ye a loŋ ko presidentoo ɲaamaatiyaa le diyaata a ye, ate la haajoo feŋo a maŋ a loŋ. A ye muŋ ne le ke? A ye a kuŋo tiliŋ duniyaa banta le. A taata rafeela ɲolu naafee naŋ, European Union a ka kodoo lijanta i bulu, a ka a naafee naŋ. N ka ɲiŋ bee fo ali ye le puru Yankuba Dabo fanaŋ niŋ a naata, ali kana i miira Brikama ka meŋ soto de. Yankuba Dabo be meŋ bondi la duniyaa banta la, wo luŋo a ye interview ke le Fatu Network. Ntelu be meŋ miira kaŋ, ndekete Yankuba Dabo wo le mu ate la miiroo ti. Fari ali kana ɲina fanaŋ de, UDP-nkoolu ye capital lelu soto Europe. I be feeroo bee kata la le puru West Coast ye ke ɲontaŋo ti. Marché wo marché be West Coast kono, Yankuba Dabo be a bee dookuu la le. Marché wo marché be West Coast kono, Yankuba Dabo a be a bee dookuu la le. Bari ali a la programmesolu nooma. Yankuba Dabo niŋ a naata mayoryaa la, a be meŋ lijanta la noo, West Coastinkoolu la problemolu, a bee le be baŋ na because of a taamata le. A meeta taamoo la le. A ye a faŋ noo le. A maŋ ke Sirifo Sonko ti konkotoo. Yankuba Dabo ye a faŋ noo le de. Yankuba Dabo mu nuŋ looyaa le ti Angleterre. Yankuba Dabo ye moo jamaa lelu maakoyi, ali ɲininkaaroo ke, moo doolu ka a kele faŋo, ate le ye i maakoyi i la kayiti kuwolu to. Ali ɲininkaaroo ke. Yankuba Dabo, Yaya Jammeh waatoo la, Yankuba Dabo le ka sponsor ke nuŋ puru moolu ye platformolu yele. Ali ɲininkaaroo ke. I ye a loŋ moolu meŋ maŋ Yankuba Dabo loŋ, wolu le maŋ a loŋ, bari West Coast niŋ i ye Yankuba Dabo ke mayor ti, janniŋ i be a fo la sanji 1, sanji 2, sanji 3, moo te West Coast fo la Gambiyanoolu ye, ntelu faŋolu le be a je la n faŋ ye. Because a taamata le, a ye duniyaa je le, fo peut-être a be meŋ lijanta la noo a karanta. A be meŋ lijanta la noo ka a naafee naŋ West Coast, moo te a dandulaa loŋ na. I ka meŋ ko, i ye a je le i silanta le, wo le ye a saabu i ka a fo Yankuba Dabo mu bandiyoo le ti. Ali ŋa a kata ŋa moolu kacandi, ŋa moolu kunindi. UDP-nkoolu, ntelu la dookuwo be daameŋ to muŋ to le, wo le mu NPP-nkoolu la ɲiŋ toolee politikoo, ali ŋa n daa bondi i la kuwolu to. Itelu ye tara alifaa neŋo la because of feŋ te i daa kono. N ko, feŋ te kuutoo daa kono niŋ a maŋ ke foɲo kenseŋo to. NPP-nkoolu mu bari ko kenseŋolu le ti. Because itelu la presidentoo confused le. A ye a kuŋo tiliŋ dulaalu to meŋ ye a loŋ ko ate maŋ wolu la, a kuŋo tiliŋ wolu la. Ɲiŋ sila dookuwolu niŋ ɲiŋ berelaalu. Adama Barrow warata naa la nuŋ jaatakendeyaa niŋ samaa senoo, a warata concentrate la wolu to. Wo waatoo le moolu be a loŋ na le ko a ye dookuwo ke le. Bari Yaya Jammeh jamaanoo, Yaya Jammeh ye a kuŋo tiliŋ meŋ na, Adama Barrow naata le a ye a kuŋo tiliŋ wo kuu kiliŋo la. Ala baraka baake. Bari Yankuba Dabo la interviewolu, ali ŋa a nooma, n be a understand. Yankuba Dabo niŋ a keta mayor ti, a be meŋ naafee la noo Banjul, Moro, a be meŋ naafee la noo West Coast, a be ke la bee le ɲaa la. I ye a loŋ Talib Bensouda wo, saayiŋ wolu be tara la i la second phase projectolu le to. I la term fulanjaŋo i be a ke la project doolu le ti. Aniŋ ɲiŋ term foloo, a maŋ ke kiliŋ ti. I maŋ a je saayiŋ, KMC, ali ka a moyi le moolu ka kumboo jonkoŋ kuwo la. Banjul, ali ka a moyi le moolu ka, n ko Banjul ye jonkoŋo dida a la fo mennu be baadaa la faŋo, i ye jonkoŋ ɲimmaa dida i ye. Bari moolu ye a nataaloo bee je le. Kunuŋ nataaloolu bee janjanta forumoo kono, moolu ye a je le. Moolu faŋo be diyaamu kaŋ i faŋ ye, i be seedeyaaroo dii kaŋ i faŋ ye. Ntelu bee ye a moyi le. Alamaa Ala ye a koolaa bee ke kayiroo ti, bari ali ŋa moolu kacandi, Ala baraka baake. Ɲiŋ sanji 5 naa la, niŋ i ye a dii Talib Bensouda la, a la target be ke la meŋ ti wo le mu KMC feeder roadsolu, silandiŋolu meŋ be KMC, saayiŋ a be a ke la noo ɲaadii le, ka kodoo soto puru ka a dookuu, ka taa European Union le mu, i ye a loŋ bankoo maŋ kodoo soto. Niŋ i ye i ke mayor ti, ite ke la komiŋ Sirifo Sonko. Duuta, duuta, i ka a fo ɲaadii, duuta diplôme. Ite ke la wo ti. Ka taa Sénégal jaŋ ka taa diplôme, wolu be i maakoyi la muŋ ne la? I be a ke la Rohey Malick Lowe ti. Ka a lijanta rafeela, ka a lijanta AU, ka grantsolu naafee naŋ mennu ye a loŋ ko 3 million euro. Talib Bensouda ka a lijanti AU, ka grantsolu naafee naŋ meŋ mu 3 million euro ti. Wo kodoo si fo ali, i ka i la tundoo dookuu noo meŋ na. Bari duuta relationship, ka taa ka a fo ko Brikama marché dulaa doo le be jee, i ye meŋ toolaa Grand Yoff la. Moo bee be siiriŋ noo kono. Moo bee be bataa kaŋ noo kono. Ite fondinkee too, ite maŋ miiroo soto noo niŋ a maŋ ke, n ka naa a moyi ko baby, baby. Ite wo moolu ye i bula dookuwo la, ite maŋ naa feŋ ke niŋ a maŋ ke baby, baby. Saayiŋ na ɲiŋ mayorolu, m maŋ a fo Sirifo Sonko daa ti jee de. Niŋ ɲiŋ naata a to duŋ, Yankuba Dabo naata Brikama. Ntelu bee ye a loŋ ne Yankuba Dabo meeta taamoo la le. Ate la audio m be naa a special le. Bari a be daameŋ to, na ɲiŋ mayor doolu, ali ŋa a kata. Niŋ i ye 5 years doo soto, Talib Bensouda, i ye a loŋ saayiŋ a pareeta marisee la kuwo la le. Meŋ ka sii ka a fo ko Standard Marché, comme wo dofoo meŋ ye a loŋ ko a bota NPP le, ate ɲaamaata le. Ate ka a fo moolu ye Standard Marché, wo le ye a saabu n ŋa a ɲininkaa, n ko a ye ko fo ite ye a miira le ko Gambia ntelu be marché soto la meŋ be ke la supermarket to? Fo ite ye wo le miira? Gambia ntelu la situation, ntelu maŋ futa wo tunkuŋo to foloo. N na marché be ke la supermarket ti daameŋ to. A semboo te n na foloo. Bari meŋ kummaayaata wo le mu niŋ musoolu taata marché to, jonkoŋ kendoolu ye a soto, i ye cold store soto, i ye marché kendoolu soto, niŋ tiloo naata i te sii la tiloo koto, niŋ samaa naata i te sii la samaa koto. Dulaa bee ye seneyaa. Bii ntelu be wo tunkuŋolu to foloo, bari marché ka a ke supermarket ti, ntelu maŋ futa wo to foloo. I ye a loŋ wo mu NPP la ɲaamaatiyaa kumoolu le ti wo le. Toolewo meŋ ye a loŋ ko a taata Serekunda le, a nene maŋ Kombo loŋ. Komi i la ɲiŋ toolewolu ka meŋ ke, i nene maŋ Kombo loŋ, i maŋ Yankuba Koli jamaanoo loŋ, i maŋ ɲiŋ Layiba jamaanoo loŋ, itelu ka naa le doroŋ, i ka faji le komi karee la baa, i ye loo ka a koto, a ye semboo soto doroŋ, a banta le. Itelu faŋo buka a loŋ i ka meŋ fo. Because of Yankuba Koli jamaanoo, i maŋ a experience Banjul, Layiba jamaanoo, i maŋ a experience. Bii niŋ ite naata i ka a fo n ɲe ko Talib maŋ dookuwo ke, waraŋ Lohi Malick Lowe maŋ dookuwo ke, nte be a loŋ na le ko ite, a si ke noo i ka a haabu le, wala i la kunimbaliyaa, wo le ye a saabu i ka diyaamu teŋ. Bii, moolu ka muŋ ne fo Yaya Jammeh? Moolu buka a fo Yaya Jammeh maŋ dookuwo ke de. N ka a fo le ko Yaya Jammeh, a ye moolu la ɲantoolu le tiɲaa. Moo bee niŋ Yaya Jammeh ka keloo ke wo le kamma. Bari moo niŋ Yaya Jammeh buka keloo ke dookuubaliyaa la. Bari Adama Barrow, moolu ka a fo le ko a maŋ ke feŋ ti. Because a keta ɲaa wo ɲaa, Yaya Jammeh ye dookuwo meŋ ke, ate maŋ wo dookuwo ke. Ate be domoroo dammaa le la. I maŋ a je. Ate ko Yaya Jammeh jamaanoo a be dookuu meŋ na, ate fanaŋ bi naa la a be wo dookuu siifaa le ke la. Saayiŋ ate be muŋ ne le kata la? Ate te feŋ dookuu la, because moolu maŋ a la time le soto. Ate warata a kuŋo tiliŋ na kuu doolu la, meŋ niŋ lopitaani loolu niŋ ɲiŋ karambuŋ maŋ ke kiliŋ ti. Because lopitaanoolu loota le, karammoolu loota le. Saayiŋ i suulata jooraŋolu meŋ na, ite warata concentrate la, i si a je ko, n ka a kadi n na moolu samba Senegal i ka taa jaaraloo la. Talib Bensouda, Rohey Malick Lowe, i la sanji 5 foloo, moolu la suuloolu mennu ye a loŋ ko wolu le ye moolu batandi. Rohey Malick Lowe niŋ Talib Bensouda ye wolu le taa i ye a topatoo foloo. Bari Rohey Malick Lowe ŋa a je le, Banjul marché a be a loo kaŋ kotenke, ŋa a je le. Saayiŋ muŋ ne tuta jee, wo le mu, i la ɲiŋ sanji 5 doo ɲiŋ, i ye a loŋ Banjulunkoolu la lafinna kuwo, aniŋ KMC-nkoolu la lafinna kuwo, a fatata domandiŋ, because of saatewolu be ɲaameŋ na. Ɲiŋ sanji 5 naalaa, niŋ i ye a je Rohey Malick Lowe la, Banjulunkoolu be a enjoy la le. Because of, saayiŋ niŋ a ye feŋ wo feŋ topatoo, a be ke la Banjul diŋolu faŋolu le ti. A be muŋ ne le ke la puru ka i maakoyi, puru ka i yiriwandi. Ɲiŋ sanji 5 naalaa a be ke la wo le ti. KMC, ɲiŋ sanji 5 naalaa, Talib be a ke la meŋ ti, wo le mu KMC la silandiŋolu. A be muŋ ne le ke la puru wo siloolu ye baraka. Talib be a ke la wo le ti. LRR, niŋ i ye sanji 5 naalaa dii i la, wolu fanaŋ be a kata la i be muŋ ne le ke la puru LRR diŋolu, ka i la baluuɲaa, wala i la training, wala i la kuu doolu ka a taa ka a yiriwandi. I niŋ i la agenda bi naa le. Saayiŋ ali ŋa moolu kacandi, ŋa ɲiŋ bondi moolu ye ɲoo kono. UDP-nkoolu, ali ŋa moolu kacandi, ŋa ɲiŋ bondi moolu ye ɲoo kono. Niŋ n maŋ ɲiŋ ke, i te understand la de, jamaa bi jee, i ye a loŋ Gambia kunimbaliyaa fanaŋ ye n batandi baake le. A siyaata le mennu ye a loŋ ko i ka i lamoyi le, bari kuwolu puru ka a bondi i ye ɲoo kono, a koleyaata le. Ali ŋa a kata ŋa ɲiŋ kuwolu bee bondi moolu ye ɲoo kono. Yusufa Dabo ka a fo ɲaameŋ, kuloo niŋ suboo, ka a bondi moolu ye ɲoo kono, i si a understand. I si a understand ɲiŋ mansakundaariŋolu la dookuwo ka ke ɲaameŋ na. Adama Barrow filita ɲaamoo kono le. I batu ŋa naa Yankuba Dabo la kuwo la. Saayiŋ ɲiŋ meeyoo karte fayoolu meŋ naata, ali ŋa tenteŋ ŋa moolu teki-teki. I ka meŋ bee fo, IEC le mu wo, suuɲaaroolu le mu wo, fonkoolu le mu wo, n ko, ali n kana n faŋ batandi wo la, niŋ waatoo ɲiŋ siita ntelu warata meŋ ke la, n na meŋ ke noo, n be wo le ke la. N ko, 2021 i ye moolu moonee meŋ na, wo le mu, 2021 i ye moolu moonee meŋ na, wo le mu ntelu laata nuŋ Alieu Momodou Njie le la. Ntelu nene maŋ yillaa ko keebaa bi taa le fo a ye sanji 70 aniŋ feŋ soto ka taa sanji 80 soto a ye kaafiriyaa. N ko, hadamadiŋo i ka laa noo moo dammaa le la. I laata moo meŋ na, wo le ka i moonee. Hadamadiŋo buka hadamadiŋo konotoo loŋ. Because of bii niŋ ite ko, ntelu misilime kundaa, niŋ ntelu ko keebaa meŋ ye a loŋ ko a taata le fo sanji 70 ka taa sanji 80, a be paree la ɲiŋ kaafiriyaa la, ntelu bee be a fo la le ko hani a te ke la noo. Ntelu bee be a fo la le ko hani a te ke la noo. Because ɲiŋ bee miira la a la kaburoo le la. Bari moo nene maŋ yillaa ko Alieu Momodou Njie, a si paree puru a ye a la yoomal kiyaama bee waafi kodoo la. Jawuyaa aniŋ haasidiyaa, ɲiŋ bee jarita a ye le. Moolu nene maŋ yillaa a la. Bari biriŋ a tambita wo la, Adama Barrow suuɲaaroo, a be n tara la jaŋ ne, a be a ke la noo ɲaadii le? Mooroo, ntelu bee le be saatee kono. UDP la networkoo be Gambia tonkoŋ naanoo bee le to. N ko, n laata Alieu Momodou Njie la meŋ na, wo le ye a saabu UDP warata loo dulaa meŋ taata 2021 maa taa, because of n ŋa a miira le ko, komi New Gambia, Alieu Momodou Njie fanaŋ be miira la le New Gambia puru a diŋolu niŋ a mamariŋolu. Joe Colley be miira la le New Gambia puru a diŋolu niŋ a mamariŋolu. Samba Janjai be miira la le New Gambia, bari n maŋ a loŋ ko wo fondinkewolu, they are very greedy and selfish. We never think about that. N nene maŋ miira wo la. Ɲiŋ fondinkewolu si hadumeyaa, Aniŋ niŋ i taata interview la, i ka kumakaŋolu meŋ fo. Ntelu nene maŋ yillaa ko Docteur Ismaila Ceesay siifaalu siyaata teŋ ne. Nene maŋ yillaa la. Bari alhamdulillah, i ye a loŋ every lesson, every mistake o, karaŋo le mu, lesson le mu. Mistake wo mistake ka ke lesson le ti moo ye. Kuu doolu bi jee niŋ a keta, Ala ye a ke daliiloo le kamma. Ɲiŋ bee Ala ka a yitandi moo la le, waati wo waati n kana a laa fo a ye tambi, because of moo wo, ate meŋ ye moo daa, ate dammaa le ye moo loŋ. Alhamdulillah, député carte fayoo biriŋ a naata a keta ɲaadii le, n na moolu jamaa le jikilateeta, wo le ye a saabu faŋo, warata pointsolu meŋ soto la député carte fayoo la, m maŋ a bee soto. Bari ɲiŋ council carte fayoolu meŋ ka naa, ali ntelu ye n na dookuwo ke doroŋ. Moro, n na moolu be i la planoolu didaa kaŋ ne, niŋ i pareeta jaŋ. Meŋ be ke la council carte fayoo, a te fo la moo kooma. Ali ntelu ye n na dookuwo le ke doroŋ. Ali ŋa moolu sensitize. Bankoo la koleyaa ŋa a fo i ye, because of saayiŋ a maŋ ke i ka a fo moolu ye le meŋ maŋ ke noo. I ye a loŋ nuŋ to, n ka a fo i ye le, 2021 n ka a fo i ye le. N ko i ye ko niŋ ali mistake ta, niŋ Adama Barrow tambita, bankoo bi naa duŋ na ɲiŋ problemoolu le kono. N ka wolu le fo i ye nuŋ, bari saayiŋ moo bee le ɲaa loota a kaŋ. Saayiŋ wo i ye a loŋ moo te a fo la moo ye ko koleyaa. Moo bee le be koleyaa ɲiŋ kono, ntelu bee le be tuunendiŋ baa ɲiŋ kono. Koleyaa baa, ntelu bee le be a kono, ntelu bee le be newuŋ kaŋ. Moro, koleyaa baa ɲiŋ, ntelu bee le tuunenta a kono, ntelu bee le be newuŋ kaŋ, be finti la baa ɲiŋ kono ɲaameŋ na. Saayiŋ a be daameŋ to, ali ŋa moolu sensitize ŋa i kacandi. Haa, ali ŋa moolu sensitize ŋa i kacandi. NPP-nkoolu, i la ɲiŋ tooleeyaa politikoo n ka a ne nooma. Niŋ m be messageolu didaa la puru ka moolu kacandi, ali ŋa messageolu taa ŋa a ɲiiɲandi. Haa, because of koleyaa meŋ be keriŋ Gambia, moo bee le ɲaa be looriŋ a kaŋ. NPP-nkoolu, ali i bula, itelu ka UDP la alifaalu neŋ. Ali i bula, itelu ka UDP-nkoolu neŋ, because i frustrate ta le, i be mune le fo la Gambiyanoolu ye? I ye feŋ wo feŋ fo a maŋ soto. Ntelu ye feŋ wo feŋ fo Gambiyanoolu ye bii, i ɲaa be looriŋ wo le kaŋ. N ko, i dammaŋolu ka sii le ka a fo ko UDP-nkoolu ka mennu fo n ye nuŋ bii, wo le felentiŋ. Saayiŋ, ali ŋa moolu sensitize, ali ŋa moolu kacandi. Haa, kuwolu koleyaata ɲaŋ wo ɲaŋ, bari ali ŋa kamfaa talaa, ali ŋa, because of a diminta le, i ye tooɲaa fo moolu ye, i maŋ soŋ ka a nooma, bii a felentiŋ, i la wo tooɲaa noomabaliyaa bii, wo le ntelu bee dundi mantooroo kono. Bii Alaaji be bankoo be ɲaameŋ na, kuwo bee be koleyaariŋ, moo te a fo la moo ye. Ali ŋa a moolu sensitize ŋa i kacandi, ŋa a fo i ye, danger meŋ be laariŋ, niŋ i mistake ta ɲiŋ mayor la. Ɲiŋ mayor ye doo, ali ŋa example taa, Talib Bensouda la, niŋ i ye 5 years koteŋ dii a la, Talib si commencer ka siloolu dookuu. Because of ɲiŋ 5 years doolu, i ye a loŋ komi mansakundaa ndiŋo, mansakundaa baa, i te a bee ke la noo siiɲaa kiliŋ. I ka i la targetsolu lelu soto, ka a fo ko, he, n lafita ɲiŋ ne ke la, n lafita ɲiŋ ne ke la. Niŋ ŋa ɲiŋ niŋ ɲiŋ fuloolu, niŋ ŋa i muta, n si i dookuu noo i ye beteyaa n na ɲiŋ waatoo kono. Bari niŋ i ko ite be project 15, i be a bee le dookuu la ɲoo siiɲaa kiliŋ, Moro, a bee te beteyaa la, a bee te kaati la. I be a ke la muŋ ne ti, Adama Barrow? Beroo, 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 bere laa, bere laa, bere laa, bere laa. Because of a lafita a bee le ke la, a semboo te a la. Niŋ a concentrate ta nuŋ samaa senoo niŋ jaatakendeyaa dammaa to, niŋ i ye a ɲininkaa feŋ wo feŋ na, a fo i ye ko, n ko, bankoo la situation maŋ tara wo ɲaama, bari samaa senoo niŋ jaatakendeyaa, nte concentrate ta wolu to. Bii a felentiŋ, moolu la gaadinoolu to, moolu la kunkubaalu to, i ka dookuwo ke Telikandoo, i ka dookuwo ke samaa kono. Bii a felentiŋ boloŋ kono, moo jamaalu ka bo nuŋ jee ka naa Kombo, saayiŋ i buka bo Kombo. Ali maŋ a je saayiŋ, vegetableolu, aniŋ tabiri jooraŋolu, aniŋ feŋolu meŋ ka soto i ka naa Kombo, hani ali maŋ a je? Because mansakundaa concentrate ta jee le, saayiŋ moolu la gaadinoolu to naa kata le i ye boreholeolu soto jee. Na fondinkewolu train mennu ye a loŋ ko Telikandi samaa wo boreholeolu, niŋ i mammanta doroŋ i ka taa le i ye a repair. Moolu la gaadinoolu ka jiolu soto le Telikandi samaa. Na systemolu naa fee naŋ ne meŋ ye a loŋ ko moolu ka tara dookuwo la Telikandi samaa. I maŋ jaboo je. Feŋolu mennu ye a loŋ ko i ka bo nuŋ Senegal, ali maŋ a je saayiŋ a ka soto? Ɲiŋ ne ye a saabu, dulaa jamaa bi jee m maŋ jee dookuu noo, because of n ŋa a loŋ ne ko mansakundaa buka concentrate kuwo bee to. Saayiŋ next 5 years, n si concentrate noo kuu doo to. Ntelu la mayorolu ye a ke wo le ɲaama de. I ye a jiibee le meŋ mu moolu la problème baalu ti, i ye kuŋolu teliŋ wolu la. Comme Talib Bensouda, ɲiŋ noo kuwolu le mu, musoolu la marché le mu, sila kuwo a ye a landi, because niŋ a ko a be a bee ke la, a te ke la noo. NPP-nkoolu wolu, i ka meŋ fo i maŋ a loŋ. Council ye meŋ soto a maŋ feŋ sii, i maŋ Talib je? Biriŋ a ye marchélu topatoo, a ye noo kuwo ɲiŋ topatoo, saayiŋ a commencé ta fondinkewolu la paakoolu ka a topatoo. Rohey Malick Lowe fanaŋ, a la target ɲiŋ a ye a ke wo le ɲaama. Danjo fanaŋ, a ye a ke wo le ɲaama. Basenkoolu la main project ko, problemo wo le mu niŋ samaa keta i la saatewolu mennu ye a loŋ ko siloolu ka kuntu le, aniŋ ɲiŋ jiikuwolu niŋ kuu jamaalu. Danjo ye wo le topatoo. LRR, na mayor meŋ bi jee, ate fanaŋ ye a ke wo le ɲaama. Saayiŋ i be a je la ko ɲiŋ sanji 5 naalaa, Talib si target kisiŋ meŋ ke noo, wo le mu ka siloolu dookuu. I batu ŋa naa audio doo la. Saayiŋ niŋ i naata LRR, niŋ i naata LRR, ali taa a jiibee, a ye dookuwo meŋ ke LRR. I ye a loŋ tundu wo tundu, aniŋ i la suula feŋolu le mu. KMC Banjul, wolu suulata meŋ na, LRR, ka taa santo, ka taa Basse Mafaŋolu la, i la suula kuwolu maŋ ke kiliŋ ti. A ka munta ko i be taamanseeroo taa la meŋ na, wo le mu Jawara jamaanoo, Jawara la developmentoo niŋ Jawara la dookuwolu, a ye a kuŋo tiliŋ meŋ na, aniŋ biriŋ Yaya Jammeh naata, a ye a kuŋo tiliŋ meŋ na, aniŋ biriŋ ɲiŋ confuse Barrow naata. Ɲiŋ confuse Barrow meŋ ye a loŋ ko a ye duniyaa bee ke domoroo niŋ politikoo dammaa le ti. Confuse Barrow warata a kuŋo tiliŋ na meŋ na, a maŋ a kuŋo tiliŋ wo le la. Yaya Jammeh jamaanoo, Yaya Jammeh ye a kuŋo tiliŋ meŋ na, Adama Barrow naata le, a ye a tara ko kuwolu falinta. Ate warata a kuŋo tiliŋ na kuu doolu le la. Bari ate maŋ a kuŋo tiliŋ meŋ na wo la de. Ate ye a kuŋo tiliŋ wrong directionoo le la bii, wo le ye a sabu Gambia diŋolu be ɲiŋ koleyaa kono. Bii, n ka ɲiŋ taamanseeroo dii ali la meŋ kamma, wo le mu komi LRR ɲolu ka taa santo. Jawara, a ye a kuŋo tiliŋ meŋ na nuŋ, aniŋ Yaya Jammeh, i ye i kuŋo tiliŋ meŋ na, wolu jamaanoo le wo ɲininkaa. Wolu jamaanoo le wo ɲininkaa. Saayiŋ Adama Barrow biriŋ ate naata, ate warata a kuŋo tiliŋ na kuu doolu le la, mennu ka munta ko, ate ye feeroo bee kata, because Yaya Jammeh a ye karambuŋ jamaa loo le. Yaya Jammeh a ye lopitaani jamaa loo le, n ka a fo meŋ ye ko White Elephant Project. A ye jamaa loo le. Siloo, niŋ duniyaa bankoolu, niŋ i ye a lobi fo niŋ a kata, fo niŋ a je duniyaa bankoolu meŋ warata moolu maakoyi la, saayiŋ i la wo maakoyiroo si a kata ŋa a ke siloo to. Bari mansakundaa warata concentrate la meŋ to nuŋ, wo le mu samaa senoo, agriculture. Yaya Jammeh ye White Elephant Project meŋ loo wo lopitaanoolu, Adama Barrow ye feeroo bee kata ka wo lopitaanoolu taa, i suulata feŋ wo feŋ na, a ye a equip. Adama Barrow wo le warata ke la nuŋ a la dookuwo ti. Adama Barrow wara maŋ wo le tara la nuŋ jee, ka a fo ko ate be taa la sila dookuwolu le la, ate be a ɲaa bee tiliŋ na sila dookuwolu la, Gambia diŋolu ye kodoo domandiŋo meŋ soto. N ko, a ye siloolu meŋ dookuu, a beteyaata le de. Bari kodoo ɲiŋ ti jee, wo le ye a saabu Hakalang siloo, a maŋ futa noo fo saayiŋ. Because kodoo ti jee, wo kodoo domandiŋo meŋ ye a loŋ ko a warata taa la le, a ye equipmentoolu saŋ, lopitaanoolu ye beteyaa saayiŋ. A la mansakundaa niŋ a ye dookuwo ke, a ye jaatakendeyaa beteyandi, a ye samaa senoo, a ye a kata jee, niŋ duniyaa ye wo je. Niŋ a taata ɲinindiloo la duniyaa bankoolu to, a ye a yitandi le ko, ntelu la projectoo, ntelu la meŋ bataa mu nuŋ ɲiŋ ne ti, because mansakundaalu meŋ tambita, i ye lopitaanoolu dookuu le, i ye sukuuloolu dookuu le, saayiŋ, puru ka wolu barakandi, wo le mu ntelu la problemoo ti, aniŋ samaa senoo, puru ka a barakandi, wo le mu ntelu la problemoo ti. Wo bankoolu be i maakoyi la le noo, puru i ye siloolu dookuu. I si a je ko i si siloolu dookuu, siloolu la dookuwolu si taa ɲaama, a ye beteyaa. Example, i be a taa la Basse siloolu la. Basse siloo jiibee, a dookuwo commencé le, a taata because a kodoo te m bulu, bari wandi bankoo le m maakoyi. I ye kodoo soto meŋ ye a loŋ ko i ye a dépense jee, biriŋ siloo ɲiŋ commencé le, a taata le, a banta le. Saayiŋ Hakalang suulata wo le la. Ɲiŋ dulaa doolu suulata wo le la. A maŋ suula komi n ka a fo ko because bankoo maŋ wo kodoo soto. Wo kodoo bankoo warata a dundi la jaatakendeyaa to, i si a je ko bankoo si kari domandiŋ soto a kooma. Wo kodoo i warata a dundi la samaa senoo le to, i si a je ko bankoo si kari kodoo soto a kooma. Because niŋ i ye taŋ dundi, a dooyaata ɲaa wo ɲaa, i be seyi soto la le, walla i be worowula soto la, because niŋ moolu ye dookuwo ke, i yiriwaata, i be naa daamoolu le joo la, i be feŋ jamaalu le joo la. Jaatakendeyaa fanaŋ niŋ i ye a barakandi, niŋ moolu taata jee jaaraloo la, a buka ke free ti. I si domandiŋ fanaŋ soto jee. I ka wo kodoolu le taa, wolu le be mansakundaa londi la kuu ke, bari Adama Barrow ate wrong, ate mista la directionoo la. Because of Yaya Jammeh la jamaanoo a ye meŋ nooma, Adama Barrow fanaŋ naata le, ate maŋ understand ko ate la jamaanoo niŋ Yaya Jammeh jamaanoo maŋ ke kiliŋ ti. N ko, Yaya Jammeh jamaanoo, land fuunoolu le be keeriŋ. Adama Barrow jamaanoo, i la televisionoo, duniyaa, i la poosoo kono wo le be keeriŋ. I lafita feŋ wo feŋ loŋ na duniyaa kono, i la mobiloo dammaa i si a loŋ. Wo dammaa warata yitandi la moo bee la, wo taamanseeroo dammaa warata yitandi la moo bee la le ko Yaya Jammeh jamaanoo niŋ Adama Barrow jamaanoo maŋ ke kiliŋ ti. Bari Adama Barrow confuse ta le. Because of wo moo kotoolu mennu ye a loŋ ko Yaya Jammeh jamaanoo dammaa la miiroo le be i kuŋo to. A ye wolu le taa, a ko wolu ye a maakoyi. N ka ɲiŋ taamanseeroo dii ali la meŋ na, wo le mu KMC Banjul, i la suula kuwolu aniŋ LRR ɲolu la suula kuwolu maŋ ke kiliŋ ti, because of i la tundoolu le maŋ ke kiliŋ ti, i la dulaalu le maŋ ke kiliŋ ti, i la suula kuwolu fanaŋ ne maŋ ke kiliŋ ti. N na meeyoolu meŋ be LRR ɲolu to ka taa wolu la konoto, wolu la dookuwolu ka ke meŋ ti, wo le mu moolu la lafinna kuwo, wo le mu jiyolu ti. Aniŋ ɲiŋ saatewolu niŋ ɲiŋ saatewolu, ɲiŋ jiibori siloolu mennu ye a loŋ ko a ka kuntu le, puru ka jee taa ka sala kaaɲandiŋolu dookuu jee, i si a je ko niŋ samaa keta faŋo, jiiboroo siyaata, wo te a saabu la moolu si tambi noo. Niŋ ali hakkiloo si a maa, waati tambita n ka a moyi le ko ɲiŋ saatee saŋaŋ problemoo keta jee le, jiyo ye moo samba le, jiyo ye moo faa le, because of saatee niŋ saateelu teema jii woyoo le ka tara jee. Bii n na wo meeyoolu meŋ be jee, wo tundoolu la wo suuloolu, i ye wolu le topatoo. Ali ŋa taa Basse. LRR wo, i ye dookuwo meŋ ke jee, a siyaata le, ali LRR diŋolu ɲininkaa. Town halloolu be jee le, boholoolu meŋ sinta jee, a be jee le. LRR dookuwo meŋ keta jee, moo maŋ a daŋo loŋ, ali LRR nkoolu ɲininkaa. Because wolu ka alkaaloolu niŋ seefoolu, ka i bee le daa dundi jee, niŋ i lafita dookuwo ɲiŋ ke la. Niŋ i taata Basse, Basse, Danjo ye biri jelu le loo Basse? Samba Lolo ɲolu. Ali a konte. Danjo ye dookuwo meŋ ke Basse, Bassenkoolu nene maŋ a loŋ KMC la, fenkoo, i la council la nafaa, i nene maŋ a loŋ fo Danjo naata. Bassenkoolu ye a loŋ ne de. Niŋ i maŋ ke Bassenkoo ti meŋ ye a loŋ ko ite mu moo haasidoo dammaa le ti, walla ite mu moo hakkilintaŋo le ti, ite wo i lafita meŋ na wo le mu, nte ka kaari le faasaa, nte la haaju te n na tundoo la dookuwo niŋ a la dookuubaliyaa to. Because of n na Adama Barrow faasaa, n ka domandiŋ soto jee, a banta le. Bari niŋ a keta ko Basse kuwo le ye ite ɲaabo, Basso la ɲaatetaa wo le ye ite ɲaabo, bari i ye a loŋ ne Danjo ye dookuwo meŋ ke. Niŋ i maŋ a loŋ, moolu call meŋ be Basse, i ye i ɲininkaa ko, Danjo ye mune le ke? A kisikisi n ye, i ye a fo n ye. Moro, Danjo ye meŋ ke, moo bee ye a je le. Haa, melu be siiriŋ Basse, wolu ye a loŋ ne Danjo ye meŋ ke, aniŋ n na ɲiŋ mayor doolu melu ye a loŋ ko, niŋ i ko i be i la kuwo bee fo la, ɲiŋ audiolu te daŋ na. Bari UDP-nkoolu, ntelu wo n na Ala tentu le, because n na mayorolu ye katakuwo meŋ ke, n na taarikoo le ke foloo. Ntelu n na politikoo n na a bee seedeyandi le, seede n na a fo i ye le a naata n na a ke. Moolu melu ye a loŋ ko wolu lelu maŋ paree soobeeyaa la, a ka munta ko n na depitewolu meŋ bayi, n na i bee je le. Biriŋ itelu sawunta i taata, i ye mune le nafaa i la tundoolu ye, i ye mune le kata i la tundoolu ye, i ye mune le ke i la tundoolu ye, n bee ye a je le. Alhamdulillahi UDP, ntelu ye Ala tentu baake le. Alhamdulillahi UDP, ntelu ye Ala tentu baake le. Haa.